Ndidzakakamira mkono wanu Mbuye, ndidzakakamira pa mkono wanu Yawe. Thandizo langa lichokera kwa yani, ndidzakakamira pa inu. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 14 August 2025, utumiki wa mzimayi, subtopic. Believer, tifuna tione ubwino okhala ndi tate muzimu. Mkatikatimo tiona ife voice ya Chiyuda. Pofuna mvetsa bwino kwambiri pa voice ya Chiyudayi, believer, mukamakhala ndi asena, osati asena okha, kandi Achewa, kandi Atumbuka, kaya ndi Nkhoza, pamafika ponena kuti msena akanena mawu awa ndiye kuti walimba mtima, kapena kuti wakhumudwa, kapena kuti ehe, china chache chichitika. Kandi Mtumbuka, ino amene muli kunja mukudziwa, ah, mzungu akafika ponena mawu awa ndiye kuti paterera. Ndiye tikufuna tione ife voice ya Chiyuda. Kodi Muyuda akangonena mawu awa, Muyuda akangonena mawu awa ndiye kuti sakubwerera mbuyo and sakusintha chiganizo. Haleluya! Tiwerengeni chapter number 1 cha buku la Rute, tiyambire verse number 16 mpaka na verse number 18. Pali mino mfuti, mwana Mulungu, ubwino wakukhala ndi tate kapena kuti mayi muzimu ndi zimene tifa tikambirane lero. Tentoneni voice ili bwanji? Oh, haleluya! Verse number 16, Bible lina kuti, "Nati Lute, musandiwumirize kuti ndikusiyeni ndikubwerera osakutsatani, pakuti kumene mumukako, ndimuka inenso, ndi kumene mugonako ndigona inenso. Anthu akwanu ndiwo anthu akwa inenso, ndi Mulungu wanu ndiye Mulungu wanga." Verse 17, "Kumene mudzafera, kumene mudzafera inu, ine ndidzafera komweko, mayo, ndikuyikidwa komweko. Andilange Jehova pamenepo, naonjezeko, chilichonse chika chika chikasiyanitsa inu ndi ine, koma imfa yokha." Verse maza namba 18, "Ndipo pakuona kuti analimbika kumuka naye, analeka kulankhula naye." Atate, mu dzina la mphamvu la Mbuye wathu Yesu Khristu, ulemerero ndi matamando zipite ku mpando wanu, maka chifukwa chakukoma mtima wanu. Tilinso pamaso panu, mutilankhule Mulungu, tiphunzitseni Jehova, tilangizeni Baba, dzudzulani ndipo tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti kukakamira anthu oyenera, kukakamira anthu oyenera. Kudziko kuno, kudziko kuno, kuli kudziko kuno, topic imene imationetsana kuti pali anthu ena ngosayenera kwakakamira. Ndipo tsono ndinena kuti musamakakamire mphwepwa. Anthu amene mukuwakakamira, chimene chidzachitike, inu mumadzakhala chimene iwo ali mpaka nakuwapambana, kaya nzabwino kaya nzoyipa. Elisa adapambana tate wake, zozizwa zake olo ndi kudzodza kwake. Mukawerenga malemba, Elisa mafupa ake mpaka na atamwalira adali mafupa odzozedwa. Munthu womwalira kungokhudza fupa ya Elisa, kudzuka kumanda. Believer, sanditsutse, iwerenga malemba. Adali ndi mdzodzo wapadera, adali ndi mphatso zapadera, adachita zozizwa zoopsa kwambiri. Zidachitika chifukwa choti adakakamira oyenera, adakakamira oyenera. Haleluya! Kakamirani anthu oyenera. Ena mukamaona kuti mukuwakakamira, koma miyoyo yawo afuna aphatikize kumtumikira Mulungu ndi kumtumikiranso Satana, mulekeni, msiyeni. Akugwetsani mavuto oyipa kwambiri, mulekeni. Kudziko kuno kuli anthu ochita phada. Kudziko kuno kuli anthu amene amafuna ansabweretse Mulungu. Kudziko kuno kuli anthu achiphamaso. Kudziko kuno kuli anthu achinyengo. Mwana Mulungu, kakamira anthu amene ali ndi Mulungu, kakamira anthu amene amamuopa Mulungu, kakamira anthu amene ali mchidwi chawo, miyoyo yawo adayipereka kwa Mulungu. Ndikudziwa kuti palibe munthu amene ali 100%, koma ukakamire anthu amene pa mtima pawo amanthunthumira ndi Yawe, amene amaiopa, saifuna kuipanga tchimo mwadaladala. Ena adamtenga Mulungu, adamtenga Mulungu ni mwachizolowezi. Amatha kuchimwa basi, mawu akayimba kwaya, amatha kuchimwa basi, kupita ku intercession. Dzanthu zimene zotamvera zileke, dziuchedwesa. And ukadzikakamira kwambiri, iweyo udzakhala wozemba kwambiri kuposa iwo. Believer, ndine mboni pa izi. Izi anthu amene adakakamira anthu oyipa avigololo, vianave vimachita moyipa kuposa tate wawo. Ena ali moyo mpaka na pano. Believer, ali moyo mpaka na pano. Kupenga mwana, kuchita kupenga mwana, kuchita kupapa, kuchita kuzungulira mutu, kumbwambwana ndi chinzimu choyipa chachimasomaso, kulanda babake, kulanda mbuyache. Kakamirani oyenera. Takakamirani opempherawa, kakamirani osunga chiyerowa, kakamirani anthu amene chidwi chawo chili pa Yawe. Adzaumba chamkati mwako, adzakonza chamkati mwako. Haleluya! Loti adakakamira, Loti adakakamira. Lero tikufuna titsindike pamenepa, tikutsindika pamenepa. Dzili ndi ubwino wanji? Dzili ndi ubwino wanji ukamakhala ndi munthu wamkulu wa moyo wako? Ndikamanena wamkulu, ndikuti ndi tate wako. Funso yanga nkumari, kodi muli ndi spiritual advisor pa moyo wanu? Mukawerenga Baibulo yanu, mudzapeza anthu ali awiri, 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 awiri. Ngati inuyo muli nokha kuti kusidziyenda, mpezeni wina akhale spiritual daddy wanu. Muli naye daddy muzimu? Ndi ukamba ndi inuyo, muli naye tate muzimu? Mukuyendera limodzi ndi atate anuwo? Pali kukakamirana pa inuyo ndi atate wanu? Dziuyenda kamene sidziuyenda? Mumalumikizana nawo? Mumatsagana nawo? Mana Mulungu, pali ubwino wapadera chifukwa chakuti iweyo ndi amene umapindula koposa tateyo. And pamene tikupita kumapeto kwa buku ya Ruthi, believer, mundivomereza kuti Rute akumaliza wapamwamba kwambiri. Rute ndi amene akutchuka kwambiri kuposa Naomi. Rute, chisomo cha Yawe chikuyenda mwa iye mwamphamvu, moopsa kwambiri kuposa Naomi. Why? Adali ndi spiritual advisor. Chidampangisa kuti akakamire ncha? Kunalibe azimayi ku Mowabu? Rute adasiyanisa, sadapanga compare dzadzimayi dza ku Mowabu. Machitidwe awo sadafanane ndi Naomi. Makhalidwe a Naomi adali abwino koposa zimayi aku Mowabu. Machitidwe a Naomi adankopa Rute kuti, "No, uyu sindingamsiye uyu, uyu sindingamtaye uyu, uyu ndinkakamira uyu." And atankakamira, ubwino waukulu kwambiri udachitika pa Rute. Haleluya! Mwansanga ukakhala ndi spiritual advisor pa moyo wako, moyo wako sukhala chimodzimodzi. Chidwi chako pa Mulungu chimakwera chifukwa tate ali ndi ntchito kwa mwana. Tate kumphunzitsa mwana, kumulangiza mwana. Chimodzimodzi tate wa ku dziko, mwana amene alibe tate wake, tiyerekeze kuti mwana kungobadwa, mayi ake bambo ake kumwalira, amakula bwa? Ngati sipapezeka mabungwe, mwana amene ngakhale sukulu imvuta. Ndipo ine ndi mboni ya zimenezi, believer. Sukulu idati chimwa sichifuka chinayi, umphawi, umasiye. Ndine mboni ya zimenezi. Mwana Mulungu, ukasowa tate, zinthu zina pa iwe zimashota and sizimayenda bwino. Na kuzimunso, ngati ulibe tate, zina zake suziphunzira, zina zake suzidziwa, zina zake zidzikusempha, zina zake siziyenda, chifukwa tateyo amakulangiza: "Mwana wanga, enda motere. Mwana wanga, chita motere. Mwana wanga, sala kudya. Mwana wanga, pembedzera. Mwana wanga." Ah, tate ndi gawo lake, amakuphunzitsa ntchito. Timalima bwanji? Timalalikira bwanji? Ni ntchito ya atate. Muli bwanji, sons and daughters? Ndi ntchito ya atate, ndi ntchito ya atate kulangiza ndi kuphunzitsa ana ake. Mungamalalikire bwanji? Mungamaphunzitse bwanji? Munthu mmodzi ungamamulalikire bwanji? Zimene zitu, mwana wa Mulungu, zimafunika tate. Eti, eti, kukumana munthu mmodzi, ufuna mulalikire wekha wekha, "Ambuye akubwera, tatembenuka." Nti zifunika tate akuuze kuti umamuyamba bwanji. Haleluya! Malowedwe a mbanja, tikamakhale bwanji ndi mwamuna wathu, tikamakhale bwanji ndi mkazi wathu, ndi zinthu zimene zili zoyenera, ndi gawo la spiritual advisor wako. Ngofunikira tate, ngofunikira tate pa moyo uno, believer. Ngati Elisa adachita bwino chifukwa cha Eliya, siyekhayo. Ngati Naomi, ehe, Rute adachita bwino chifukwa cha Naomi, siyekhayo, siyekhayo. Ngati Gayo adachita bwino chifukwa cha Yohani, Ngati Timoteyo adachita bwino chifukwa cha Paulo. Mundimva, mwana Mulungu? Inuyo tate wanu nda Moses ngati adachita bwino, adali ndi tate Yatero. Mundimva, believer? Joshua ngati adachita bwino, adali ndi tate Moses, Moses. Davide ngati adachita bwino, adali ndi tate Samueli. And Samueli ngati adachita bwino, adali ndi tate Eli. Haleluya! Ukasowa tate, sizimayenda. Ukasowa tate, sizimalongosoka. Ukasowa tate, sizilongosoka. Believer, ukhale naye mkati mwako, ukhale naye spiritual advisor. Langizo langa nali, upemphe Mulungu akuthandize, akuthandize kupeza spiritual advice, chifukwa ine ndaona, ndaona ine anthu akuyamwa magazi. Mukamampeza kuti ukhale spiritual advisor wanga, udziyang'ana Rutetu. Chilipo chidamkopa mwa Naomi. Mundimva? Sadakopeke chifukwa kuti Naomi adali wochepa thupi kapena onene pathupi, ayi. And Elisa adamuzanso choncho Eliya kuna kuti, "Ndikukulondani chifukwa choti pali inu pali Mulungu." Sadakopeke ndi tsitsi lake, sadakopeke ndi china chilichonse, sadakopeke ndi zovala zake. Adakopeka chifukwa chokuti pamene padali Eliya pankapezeka Mulungu. Ndimafuna ndinene kwa ana Mulungu, yendani ndi anthu, kakamirani anthu amene pali iwo pali Mulungu, osati kuti pali ndalama. Ayi, ayi, ayi. Koma anthu amene pali iwowo pali Mulungu, anthu amenewo adzathandiza chamkati mwanu chikakule, adzathandizanso kuti ubale wanu ndi Mulungu ukhale wamphamvu, ukhale wamphamvu. Haleluya! Ngati muli nokhanokha, ndikupempheni lero kuti mumfufudze wina ndipo muchite kumpeza, muzichita kumuzona kuti iniyo ndinu tate wanga muzimu, ndinu tate wanga muzimu, ndipo pakhale kulumikizana and pakhale kudziwana. Osamangoti ndi atate wanga, koma mudziwane, mudziwane. And ngati mwana, pali ntchito zimene mwana amachitanso kwa atate. Ationa bukhu ya Rute kutsogolo kwi. Osamangoti mwana a ndi atate anga, ndi atate anga akambiri, ndi atate anga muzimu akukudziwa. Mumayendera limodzi ngati mwana umata believer tili limodzi ka. Nzofunika pa moyo wa uzimu awiri awiri, mukhale naye spiritual advisor, mukhale nayenso nzanu muzimu. Mundimva ka? Mukhale naye mayi muzimu. Izi zidzakuthandizani. Muli nawo ma brothers and sisters in spirit? Muli nawo kapena mulibe? Ena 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 mchiyenda yekha, ena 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 sagwirizana ndi anthu. Akangoyanjana ndi awa mwezi umodzi, ayambana nawo. Akayanjana ndi awa mwezi umodzi, ena alibe nzawo pa moyo wawo. Kuipa! Munthu wanji wopemphera opanda kuyanjana ndi anzake? Munthu wanji wopemphera opanda kukhala pa ubwenzi ndi anzake? Alibe ngakhale chisiki ndi anzake, olo apongo ndi anzake. Aliyense amangulumana nayo. Akayanjana ndi uyu miyezi 2, mudzamva kuti alumana, alekana, apitanso kama. Ndiwe munthu wa mtundu wanji wopanda kuyanjana ndi anthu? Kuipa mtima! Ambuye atithandize. Believer, nzofunika kukhala naye kuti tidziyamwa kumeneko, tidzidya kumeneko. Spiritual dad amadziwa mwana uyuyu imene alilimo, ndimpase porridge, ndimpase mkaka, ndimpase chakudya cholimba, Ndimpase chakudya ichi kuti chimthandize. Haleluya! Chifukwa ena kuwapasa chakudya cholimba akakhala obadwa kumene, kumpasa chakudya cholimba, porridge, umampha mwana. Tili limodzi, mwana Mulungu? Haleluya! And spiritual dad adzakuwuzana kuti level yakoyi ukuyenera kudya izi, kudya izi, kudya izi, kudya izi. Ena ana amakhala aja aja akunjira. Mudamva kuti kuli ana obwera, ana akunjira. Ana abwino kwambiri. Mwina tate wawo adangomwalira, tate wawo adara adapita. Believer, zutheka zimenezi na kuti tate wako, mmene zimachitikira kuthupi, tate wako kuzimu nkumwalira. And kumwalira kwina kwa atate makhala mwina achimwa, agwa pamaso pa Mulungu one, kapena kuti Mulungu amtenga pita ku ulemerero, na umafufudzabe wina. Ndidali naye tate wina, mu zaka izi, komano Mulungu adatenga, kapena kuti dziko idatenga. Now mukhalebe tate wanga, kapena ndikufuna mukhale tate wanga kuti muumbebe chamkati mwanga. And munthu amene ukumuuzayo ndi kuti Mulungu akuthandiza kuti wapenya kuti pali iye pali Mulungu. Haleluya! And mwana amene akakamira amakhala voice ya Chiyuda. Makolo nonse, ndimafuna mumvese chimenechi. Ndilankhule kwa inu adadi nonse. Ino amene muli daddy kwa ana ena, mwana wokakamira amakhala ndi voice ya Chiyuda. Mwana wokakamira, mwana wokakamira, muone zimene Rute akunena, ndiye muonenso zimene adalankhula Elisa kwa Eliya. Adamuza, "Khala pano, ndikupita ku Beteli." Kuti, "Aa, tonse sindikusiyani chifukwa pali inu pali Jehova." Atafika m'Beteli, "Ndikupita ku Yeriko, khala pano." Kuti, "No, sindingakhale ndekha ndekha opanda inu chifukwa pali inu pamapezeka kumwamba." Atafika mu Yeriko, kuti, "Ndikupita ku Yorodano, khalapo mpano, ndikupeza watopa." Mwana adati, "Sindidatope, sindikukusiyani daddy, pali inu daddy pali Yawe, tonse ku Yorodano." Atakakamira, mpamene ankamuza kuti, "Ufuna ndikuchitire chani?" Mpamene ti magawo awiri atumiki anu kuti kufunso iyi imaperekedwa kwa anthu okakamira. Na Rute nayenso apa akulankhula pongoza chata msana, "Bwerera, bwerera." Ndiye Rute akulankhula. Musandiumirize kuti ndikulekeni. Mukuimva voice ya Chiyuda? Musandiumirize kuti ndikulekeni, musandiumirize. Musandiumirize. Ndi adanena mawu ena kutsindika. Ndimafuna kwambiri vesi namba 17. Baibulo lina kuti Mulungu andilange. Voice, mwana Mulungu, ndi Achiyuda. Mulungu andilange naonjezepo miliri ngati chingapezeke chinthu chotilekanitsa. Believer, ndimafuna muamvetse mawu amenewo. Ndikulumbira, ndi word ya Chiyuda, ndi voice ya Chiyuda. Muyuda akangonena mawu awa, kunena kuti Mulungu andilange ngati sindichita chakuti, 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 akangonena mawu amenewa, Muyuda simungangwirenso. Akangonena voice imene, ndiye kuti Muyuda sakubwerera mbuyo. Akangonena voice imene, ndiye kuti pamalopo paterera. Akangonena Muyuda kunena kuti Mulungu andilange, ndiye kunena kuti ichichi ndichichita, ngati sindichita, kuli ngati kulumbira, ngati sindichita Mulungu andilange. Ndi njira ina, Mulungu angondipha. Mulungu andilange naonjezepo, kaya ndi miliri naonjezepo, kaya ndi zowawa aonjezere pa ine, ngati chingapezeke china chotilekanisa inu ndi ine kusiyapo imfa yokha. Voice ya Chiyuda, akulankhula Rute kwa Naomi. Pamwamba paja amanena kuti anthu akwanu ndi anthu akwathunso, manda akwanu manda akwathunso, Mulungu wanu adzakhala Mulungu wanganso. Pamene paja ndi mawu amene anthu ambiri amanena, koma atafika pa vesi namba 17 kumapeto, adalankhula ngati Muyuda pamene iyeyi adali Mmowabu. Ati atalankhula mu word ya Chiyuda, atalankhula voice ya Chiyuda, believer, Naomi sadamulankhulenso, Naomi sadambwezenso, Naomi sadamkankhenso mbuyo. Naomi adaleka kulankhula naye. Adadziwa kuti mmene alumbiriramu, sadanene apa ngati Mowabu, voice iyi ndi voice ya Chiyuda. Sadanene apa ngati mzimayi wa mitundu, alankhula, alumbira onga Muyuda. Mmene aneneramu, sadanene ngati wachikunja, alankhula onga believer, voice ya Chiyuda, voice ya Chiyuda. Mulungu andilange naonjezepo zopweteka ngati ningakusiyeni amama. Mulungu andilange. Sindikufuna phindu, sindikufuna chuma, sindikufuna mabanja, koma pali inu, pali Jehova, andilange Mulungu ameneyi ngati ndingangulekeni. Mwana okakamira, mwana okakamira amavomereza mavuto amene tate wake ali nawo. Mwana okakamira amalola kunyozedwa pamodzi ndi atate wake. Mwana wokakamira amavomereza, amavomereza kaya atate akupita kuti, ndipita nawo. Mwana wokakamira, mwana wokakamira, kaya anthu anseke, believer, kaya anthu adzikusekani kuti mwakakamira mbuli, mwakakamira, mwakakamira nsena, nkakamireni. Kaya adzinena bwanji, nenani kuti andilange ngati chingapezeke chotilekanisa. Ndimafani nenezi, kulumikizana kwanu ndi tate wanu, Satana sichikumkomera, chifukwa akudziwa Satana kuti iniyo mupindula kwambiri. Njerekeza kudziwa kuna kuti moyo wanu sukhala chimodzimodzi, ndi amabweretsa zofoketsa, dzimabodza zofuna kuti usakakamire. Ndiye ndikupemphe kuti yankha ngati, yankha ngati Rute, Mulungu andilange. Ukangoyankha word imeneyi, Mulungu andilange ngati chingapezeke china cholekana ine ndi tata ameneyi. Ndi njira ina umakhala kunena kuti zimene mukunenazo mkutu mwanga sizikulowa, sindingamsiye olo mutamuyipisa bwanji, sindikulekana naye olo mutanthira ma damage, chifukwa phinduyo ndikuyipeza ndine, chamoyocho ndikuchiona ndine, amene ndikunenepayo ndineyo, amene ndikuphwasula minofuyo ndine. Sindilekana naye, ndinkakamirabe. Ndinkakamirabe opanda sukuluyi, ndinkakamirabe, ndinkakamirabe wosaukayo, ndinkakamirabe, ndinkakamirabe opanda chakudya, ndinkakamirabe, ndinkakamirabe amaoneka ngati kamwana, ndinkakamirabe, ndinkakamirabe kamumipisa motani. Andilange Jehova. Voice ya Chiyuda, andilange, andilange. Ndilankhula ndi inu ma sons and daughters. Devil sakusangalalayi. Iniyo ndinu ana a mtumiki wina wake, koma Satana chikumuyipira. Mabodza akhoza kutuluka ambiri, zofokeza zikhoza kutuluka zambiri, koma langizo langa, amene mukupindula ndinu, osati iyeyo. Yankhani ngati Muyuda, nenani ngati opemphera. Musamampase mpata wina adzingolankhula, adzingolankhula makuti kudzingolankhula. Musamalole kuti wina azikunyozerani tate wanu. Musamalole kuti wina azikunyozerani bambo anu. Ndinu mwana wa mtundu wanji omangosekerera ena akunyoza tate wanu? Mwana wa mtundu wanji omangosekerera ena akugenda miyala tate wanu? Mwana wa mtundu wanji osatenga nawo mbali, osatsutsa bwanji, osatetezera bwanji, osalankhulapo bwanji? Nena ngati Muyuda, palibe chondilekanitsa. Anthu akwanu, anthu akwathu, manda akwanu, manda athu, kumene mudzagone ine ndidzagona. Chilichonse, chilichonse ndikakumane nacho sindikusamala. Andilange ngati chingapezeke chondilekanitsa nawo. Mudzatseka pakamwa pa anthu olubwalubwa, mudzatseka. Haleluya, mudzatseka. Mundimvana Mulungu. Haleluya. Nkakamireni munthu wa Mulunguyo, nkakamireni, nkakamireni, and voice yanu idzafanana. Believer, ndili ndi ana amuna, akayima ngati apa anthu amaona ngati kodi ndi achale. And alipo ana awambiri. Believer, ndi ana ambiri, kuthamangira 200, akazi ena amuna ziphona. Ine sine gojo, believer, sine gojo. Mtumiki mzanga, usakhale gojo. Nkhondo linazo kali ndi ana atatu, ana anayi wabala pamenepo, and asamalira ana amenewo, asamalira ana amenewo, aphunzitsa ana amenewo, alangiza ana amenewo. Ngati nkotheka, awo ayika akhale pa gulupu imodzi ana amenewo, waphunzitsa limodzi ana amenewo. Ayende bwanji masiku anotsiza ana amenewo? Akhale bwanji? Adzivala bwanji ana amenewo? Mabanja mwawo azikhala bwanji ana amenewo? Haleluya. Ndi udindo, ndi udindo wanu onga tate. Amandidalitsa nawo. Wina akangolalika pesa, mundivomerezeni amene muli ku PE bwa, ino amene muli ku Thyolo, ino amene muli ku Chikwawa bwa, ino amene muli Njubek, mundivomereza. Kuli ana amene adzuka. Kuli bwanji ku Benoniko? Kuli ana amene adzuka. Ku Cape Town, ku Pretoria, kuli ana amene adzuka. Haleluya. Ana ena, ana ena, ana ena, ana ena ngamphamvu kwambiri. Ana ena, ana ena, ana ena ali kunja. Mudzwa pali mimba zina zimaperekedwa. Haleluya, haleluya. Ndimadalitsika kumva kuti iniyo ndi tate wanga. Umamva maumboniwo: mudandichosapa, ndidayamwa izi, ndidakula ndi izi, mudadzaphika chakudya apa, chimenechi chidandisintha nendikhala ine believer. Kuyambira pompo mpaka na pano malemba ndimamvesa dere. Believer, ndakhala ndikubwereza ine, mwana wina adali pa zero, kuwerenga Baibulo osamva, palibe olo pang'ono, koma panopa ngodalirika ku church kwawo. Chimene chindimanyadira nacho, Ambuye adzingolemekezeka. Amatumikira ndi mzima yodalirika, amachitira somboni kuta kuti Mulungu adagwiritsa ntchito mtumiki wake kuti ndikhale mu chimene ndili. Baibulo kuwerenga pena paliponse osamva, ati kumadabwa anthu akamati akulalika, ah, adzitenga kuti zimenezi? Haleluya, haleluya, haleluya. Kakamira, believer. Kudziko kuno kuli atumiki amene Mulungu adadzutsa ochuluka. Ndipo si zoona zoti atumiki adali kale adatha. Ah, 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 imene ndi bodza la Satana. Believer, kuli atumiki ku dziko kuno, wodzozedwa ku dziko kuno, amene kumwamba kwagwiritsa ntchito, amene Jehova atuma, amene Mulungu asenzesa akatundu. Tafufudza amenewo, tapanga nawo connect, talankhula nawo, akhale spiritual advisor wako. Pita udzikayamwa kwa iwowo, pita uzikaphunzira kwa iwowo, chifukwa udzakhala mu chimene iwo ali mpaka na kuwaposa. Haleluya! Ndimanena kuti anthu amanena kuti, "Ah, mawu anu amamveka choncho ngati Papa Spresa." Ndinate wanga kaya. Ena, "Aa, mawu anu amamveka ngati achimwaza." Aa, nditate kaya, tili modzi na Mulungu. Ena ti, "Yayi, amamveka ngati anjanje." Ena ti, "Yayi, mawu anu amamveka ngati asambani." Ati ena ti, "Pena mumamveka ngati Saiti George Saiti Phiri, pena mukakalipa." Ndi anthu amene ndayamwamo zambiri mwa iwowa. Ukamayandikira tate, umadzakhala ngati tate, and zimene tate amachita zimenenso iweyo umakula nkumachita ziti, nkumachita muzimenenso, chifukwa atate ena ngolalikira, atate ena ngodzichepesa. Believer, ndaleredwa ndi miyoyo ine. Mtumiki wina amandidalitsa kwambiri, mtsogoleri wa mpingo, kumampeza pamalo ngati si mtsogoleri, alipe wodzichepesa kwambiri. Ambuye akudalitseni, papa. Mtumiki wina ngogawa, wopereka. Haleluya! Muli bwanja, bambo? Ali mtumiki wopereka, kunguyandikana naye. Ah, ah, zofunikanso kugawa kwa agogo chonchi. Ukamamuyandikira tate, umadzakhala mu chimene tate ali mpaka nakumposaso. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndimati ndilize khwerere, dzili ndi ubwino ukamakhala ndi spiritual daddy wako, chifukwa umadzakhala mu chimene tateyo ali. Dzili ndi ubwino chifukwa mathero ako amakhala opsa kwambiri. Dzili ndi ubwino, dzili ndi ubwino, dzili ndi ubwino. Mwana wokakamira amakhala ndi voice ya Chiyuda, amalumbira ngati Muyuda. Wina sanganchose, amakakamira, amakakamira kakakaka, amagwira ndi manja awiri, amagwira ndi manja awiri, onga Ruthi adati, "Andilange Jehova ngati chingapezeke chotilekanitsa." Nkadakonda mukadalankhulaso choncho kwa atate wanu kuti, "Mulungu andilange ngati ndingadzasiyane nanu adati. Mulungu andilange ngati ndingadzasiyane nawo agama. Mulungu andilange ngati ndingadzasiyane nawo akambiri. Mulungu andilange ngati ndingasiyane nawo alapani. Andilange Jehova ngati ndingasiyane ndi Juma Chiwado. Mulungu ndi tate amene niyo mudansankha khale tate wanu. Tili madzi, mwana Mulungu. Mulungu andilange, Mulungu andilange naonjezerepo ngati ndingasiyane naye Papa Supreza. Mulungu andilange." Why ukakamira? Muli phindu mmenemo, mwayiwo muli Mulungu. Rute adati, "Kwanu kukhala kwathu, manda anu akhala manda kwathu. Pamene mudzagona, nanenso ndidzagona. Andilange ngati tingalekane, imfa yokha." Akuti verse number 18, adaleka. Adaona kulimba mtima kwake, adaona kukakamira kwake, adaona chidwi chake, adaona kudzichepesa kwake, adaona chikondi chake, adasiya kulankhula naye mpakana adapita onse. Mundilondole mmawa bwanji? Atate, mu dzina la Yesu, pali voice ya Chiyuda, voice ya mwana wokakamira, voice imene imatuluka kwa munthu amene ngokakamira zenezene. Jehova, mwana wanu uyu ena akhala kumuwuza kuti adzileke, asiye ntchito yanu. Ndikupemphera kuti adzilankhula onga Muyuda, adzinena onga Muyuda. Voice yachiyuda ichoke pa mwana wanuyi. Mpangeni Jehova mwana wanuyu khala kukakamira. Ngati alibe tate, apeza tatewo, chifukwa nkofunikira kwambiri kukhala na spiritual advisor. Zikoma pamene mukuthandiza ana anu kusakasaka ndikupeza ena oyenda nawo limodzi, monga zidalili kwa Eliya ndi Elisa, Naomi ndi Rute, Naomi ndi Rute, komanso Paulo ndi Timoteyo, Paulo ndi Tito. Haleluya! Muchite chimene Mulungu polemekeza dzina lanu. Zidamthandiza Samueli kuti achite bwino chifukwa cha Eli. Zidamthandiza David kuti achite bwino chifukwa cha Samueli. Zidamthandiza Jehova mwana wanu Gayo kuti achite bwino chifukwa cha Yohane. Mthandizeninso ni mwana wanu uyu apeze munthu oyenera. Kuti moyo wake wauzimu upite chitsogolo. Inu muchite zimenezi polemekeza dzina lanu. Mwa Yesu Khristu Mfumu tapemphera. Amen and amen.